fura Ruáingga koumoré fitino. Mogbagi terrorist er zulumottu basibálla, Ruáingga mozlum koumoré zulumottu nojat dibálla, Ruáingga koumor azadilla bóliyoré self defense goríyoré, añí fura Ruáingga koumoré fitino dawot dir. Hás goríyoré Ruáingga koumor alem ókkol, Ruáingga koumor mastor ókkol, ar Ruáingga koumor bútore sóhi Ruáingga koumor azadilla zedún guruf ókkol asó, añí onorá beggúnoré dawot didde, añárar torfóttu onorálla bóliyoré hámica dorwaza kúla. Onorá Arkanor mazé aiyóre zedún jamaat ókkol, zedún alem ókkol, zedún mastor ókkol, zedún juwan ókkol asó, añára beggúne háte hát milai, añára ettefak óiyoré, añára mili zuliyoré, e zalem Mogbagi terrorist eliyóre añára self defense goríyoré, añára de asé niz ítara zulumottu basibálla bóliyoré, añára beggúne miliyoré ham gorí zaibálla bóliyoré, añí onoráre fitino dawot dir. Allah subhanahu wa taala onoráre añáráre beggúnoré ettefak edde ettehad óiyoré nizor azadi hásil goríbálla bóliyoré Allah taala beggúnoré toufik douk. Añí eddúle nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.